Inglabashi, Kutukamaro, collocation question with a Kubu, Hidupian Bima Fiji no. So you know Dali was skim and scanning a yellow Jimmy by Johnny Pimelis or Bono. G like dot to answer question or marks to answer or marks to time no rally bars or some word here at Jawu, Yoranya Pilim Labono. So you know Sapatia, you have about 30 minutes to answer each question. You must take account of how many marks are blank for each part when you answer it. A chinga the lawyare, so he naka allows the coaching see address around how many marks are ye announcement so the adjective PTE verb term so ing PTE mahoyin past participle PTE so dimaji like lotion bali PTE available PTE no marks lo pure so allow each part or part the course to make on the course to you answer when you answer pay the account so yeah me amak web no vacant to empty to marks ne patat pi ma to mu bo no ma pyo ni so available ni ko chat pi even if you think you can write more, don't spend 15 minutes blank a part word only 5 words 5 marks soရေးနိုင်တယ်လို့ထင်ပေမဲ့ don't spend 15 minutes ပို့ဘာလို့ပို့အတွက်လဲ spend ရဲ့အနောက်မှာလေ verb ing လေးလိုက်တယ်เนาะ spend time လို့ပြောရင်ပြောတယ် noun ပေါ့เนาะ noun လေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီ noun က time လို့ဘာလို့အရင် gerund ပဲဖြစ်နေဆိုတော့ဒီနားလေးမှာကြည့်လိုက်ရင် answering ကိုထည့်ပြီးပြီပေါ့เนาะ leave space at the end of your answer and come back to it if you have blank to spare laterဒီမှာပါဠိထည့်ပေးရမယ် to spare လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သုံးမယ်ဆိုတော့ဘာကိုသုံးပါလဲ time ကိုပဲဖြစ်နေเนาะဆိုတော့အချိန်ရှိသေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ကြည့်ပေါ့เนาะ leave လို့ထားပြီးအချိန်ရှိသေးမှပြန်လာဖြစ်နေတဲ့ and if you can't think of an answer to some part leave a space and move on to the next part don't write about something else if you don't know the correct answer this is just a waste of your blank time and the examiner အဖေမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတခြားဟာတွေရှောင်မရေးနေပေါ့နော်အဲ့လိုရှောင်ရေးတယ်ဆိုရင် waste of your time ဖြစ်နေဆိုတော့ time လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ဒီအရှိမှာ adjective ပြီးဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် valuable နဲ့ expensive time ဆိုပြီးသုံးလို့မရှိဘူးဆိုတော့ valuable လေးထည့်ပြီးမယ်အားလုံးဖြစ်ပြီးတွိုင်း confirm လုပ်ပြီး research လေးကြည့်အောင်ဆိုတော့ပေးထားတာလေးဒီအားလုံးကမှန်ပါတယ်ရှင်